Wangpeng 2026 June tarik 8 tiapu ngaolan üwangpa me, Assam Guwahati she minpu town me teman Naga naoshe nga jamyange iman tangshimlan-e Assam kahta Simu Das she minpu Assam kahta ja te hüke shatpu jingne she, June tarik 2 nyih hüke shatpu jingne she iman hüke, iman moppu phei jam she police lan peiyange tüo iman she nga te ngoi she phoyangki teman Naga tangshimlan iman she nga te ngoi she, hatüo Assamese kahta ja te shatpu jingne she. Ünepa jam üno tüo naoshelan-e jam tüo Simu Das te la-o keplak-e nangta she hüke-e iman shatwante hükepu jingne she. Tüo ne ngohpu yupi jingshimlan tüo wannung me ngohpu kahtalan yonge nyamyangki sheyangki sheyange jam üno imante yongmeiye toka haiye yongmei investigate ne menglak jingne sheyangki sheyange jam üno yonge tüo wannung me ngohpu kahtalan nyamyangki sheyangki yongla jeng ipu jingne she sheyange tüo wannung me ngohpu kahtalan-e yongmeiye hatüo Naga naoshelan te toka haiye üte shem me leilak jingne she police lan te hüke iman-e demand ne mengyangki shepu shingne tamnang. Nyi shepupa me Zeliangrong Student Union Nagaland lan-e ipu-a Dimapur pu Jalukie te iman Zeliang kahtalan hüke-a yin kem wante tüo Thai Training Center Maryland she minpu nyoi me mu iman gari te woiye iman tokphei te shome kemyangki sheyangki sheyange jam no. Yanang japa jipu i nyipa ji ipa me Pimla she minpu nyoijing phei opu nyoi me imante yong la-e kepyangki sheyangki, hüme tüo gari-o phuko kep tamyangki sheyangki hüyangpoi maya phao japu report pa yenang, hüme Zeliang student lan-e ipu-a yonge iman mongshange ipu ngenang. Ünyu iman ipu-a concern authority sokali kahtalan te aoyin hatüopa la keppu Alto iman tokphei te woiyangki sheyangki imante overtake ne menglak jingne hon mengyangki sheyangki hüme iman-e side phao te lane ne ongyange jam no imante hüke kepyangki sheyangki tüote concern authority lante Zeliangrong Student Union Nagaland lan ipu-a tüote meiye toka haiye investigate ne menglak jingne she ipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me Chakhesang Youth Organization lan ipu-a Jessami Kohima Road tüopu ongpu Chakhesang iman nyipa tepu lam National Highway 29 shinang tüopa nyoi te tüo project tüo toilingpu yonge ka lingpu jingne she iman yonge sokali te mongmengpu ngenang sheyange contractor te mongmengpu ngenang tüo iman-e warning yelakpe phanang shinang tüo iman-e shinne mamshe sotüoh shepu te yesho kema iman-e yongmenge action yahlak tüowa highway contract pa risk tüo me mopu jok kahta ngai kema tüowa highway jing contractor risk yahlak she Chakhesang Youth Organization lan-e ipu hüke shingne tamnang. Nga shepupa me National Health Family Survey tüo üte shempalan-e tüo tawai nok kekhao me doctorlan kihpu iman-e üte shempu me teman Nagaland me kahta 100 yo me kahta tu nanjinge hei tüo she kakyange ngailak wongpong she iyangki 9.9% hüke-a ngailak wongpong sheyangki hüyangpoi teman Nagaland me she kakyange nao yahpu tüowa 33% tengoi she increase ne mengpeang she üte shempalan ipu hüke ngenang hüyangpoi sokali wanglam i she ma kahta 100 yo me ka loipu ne kahta 10 ja ju hei she kakyange naowa ngailak wongpong okpu shinne normal delivery shinang tüo khakshu mu hüke wang apu apam pu ki mu pulak wongpong sheyangki. Hüke she kak yahpu-a meyang meipu ne yeje she. Tenyih iman survey ne mengpulan-e ipu hüke shingne tamnang. Nga shepupa me Benya 11pa ju minute 6 taite Bhutan me ngai wangyangki sheyangki, minwi leipu. Hüme tüo effect ne mengpu-a China, Bhutan, hüyange jam ünyu Bangladesh, India, ünepa jam teman country peli te hüke effect ne mengyangki sheyangki. Hüme tüome shui minwi leipu-e jingha effect ne mengpu-a Guwahati te jingha effect ne mengyangki sheyangki. Hüyangpoi kahta maiya phao japu üno yongnok yannok mutnyu tangha mengpu report ne mengpupa hango manang. Ünepa jam Philippines mo üno Philippines minpu country mo 5.8 magnitude hüke-a minwi leiyangki sheyangki. Me number ipu-a tüome i wongnange leipu te üte sempalan ngohnang, tüolan-e üte sempu hisap te inang. Hüke Philippines te minwi leipu mepa ünyu yongnok yannok yonge mengyangki sheyangki, hüme kahta lüm liyangki sheyangki, sheyange jam no kahta kho atte maiya phao japu ngaiyangki she ipu hüke shingne tamnang. Hüme teman family members jang video te oshin leipei numan lili te earthquake leipu feel ne menge ai. Leiyapei yoi nyoijing wangling te leipu nang ma leipu she, a leipu nang ma yelei ja she comments me nyanke-o she tao inang. Wok shepupa me Ukhrul she minpu district me ngohpu tüo Sokwao she minpu chingshao, Manipur jeng inang. Manipur mepu Ukhrul she minpu district hüyange Sokwao she minpu chingshao me Assam Rifle lan-e iman jing council lan phei, administration lan phei, awe taowe yengaope camp weyange 40 Assam Rifle lan hüke ngohpu jingne she shekolan protest ne mengyangki sheyangki, numan-e awe taowe yengaope toman chingshao toman wannung me ngohpuyang, hüma taite pha she menyih tarik 7 June nyih, menyih hatnyoi nyih hüke protest ne mengwante Assam Rifle lan-e tokphei te yetüoh she iman-o hüke-a tear gas she English ngao me nang, iman tokphei te ya menyih ne ashi ashui keppu me kahta ta te ngoi she maiyayangki sheyangki shekolan. Hüyange jam no security force iman-o jingha ngete shetpu hüke jengaiyangki sheyangki, imanpa me hüke-a moppe joppu menyih hüke ngaiyangki she ipu. Ünepa jam ünyu shao yelakpe iman-e demand ne mengpu-a iman nyoijing mepu taite pha she 40 Assam Rifle lan te hüke-a Sokwao she minpu chingshao mepu kahtalan ne ipu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me Kuki Inpi Manipur, short me KIM she nang, iman-e Kuki kahta lüm te ngoi she hüke-a toipu tüo jeng me kuhlangpa ZUF she minpu phaolan to langyangki. Hüme ZUF lan-o iman-o yetoi, iman tüo me, iman tüo toilangpu me involve ne yemeng she hüke-a lanyangki sheyangki, English ngao me hüke lanpu te deny ne mengpu shinang. Iman-e jaoshe deny ne mengyangki sheyangki, sheyange numan numan teikepyange, numan numanpa me teikepyange, toman te menge hangne langki she ZUF she minpu phaolan-e hüke ipu hüke shingne tamnang. Tat shepupa me India hei Bangladesh hüke-a yikeng me khala khawante, yikeng phei kilometer 170 jaiye hüke-a khala yan khala khalak she iwante, Meghalaya mepu chingshao ja hüke-a tüo khala at me khalak ne ngaipu jingne she, tüo chingshaolan ipu-a India ne yemengpe iman atte hangke tüolak, tüo yan khala im jing-o omyange khatüoh she, tüo Meghalaya me ngohpu chingshao ja menyih hatnyoi nyih hüke-a ngao ngaipu hüke shingne tamnang. Tu shepupa me Assam sokali-e iman jing DA-a Assam sokali me kam me ngohpulan, sokali toilingpulan te DA-a 58 percent, 58 percent ngohpu, 60 percent te increase ne meng ünyangki shepu hüke shingne tamnang. Pen shepupa me West Bengal me TMC leader, tüo politics party ja min, politics party min ja ngohnang. Tüo TMC party MLA-a, i power me ngohwante, kahtalan nokwe scheme shemelam phi lingtüoh i-o tüo me commission kahta ha. Ünyipa yim tüo scheme me ngen lakh nga tüo ngaitüoh lakh iya i jingne peta angyange lakh lüm pha public te hüke ngohpu jingne she, tenyih public lan-e TMC MLA aoyinne hüke-e public ngen hüke-e ku haya pei tüo MLA te yashom yik tamyangki sheyangki ing me, sheyange jam no, shang me no kuishi kuishi te khüp tamyange, üwei ken tinga koa kot üwei ken tinga hüke yengkah ke khüp tamyange hüke-e, chingyang nokshao te hüke-e, shu kemyangki she ipu hüke shingne tamnang. Pen shepupa me, tenyih opposition leader lan-e ipu-a, teman jing Prime Minister Modi te inflation man, inflation she hüke-e hahlak yinglak te phei wan khan wan ngaipu te ipu ngohnang, inflation she. Me inflation ne lingpu kahta jali nangki she opposition leader lan-e ipu ngenang. Hüme jam nyi shepupa me jam Adani te India sokali lan, India sokali woipa üshanglan-e, shemelam pe airport kihpu, shemelam pe sokali toi-a, ite yaopu jingne she, teman jing India me ngohpu Adani hakpa, Mukesh Ambani phang te ngohpu, Mukesh Ambani kem yao teke she tenyih hüke ipu hüke shingne tamnang sheyange jam no. Adani-a teman India jing, teman Asia continent jing hakpa yo me tapa number ja shepu yang she, tenyih report phapalan ipu hüke shingne tamnang. Pen me ja shepupa me teman jing hatüo Israel country tüote terror attack she English ngao me nang kuhpalan-e hüke-e yongla phei hüke-e gari ja me shi ongyange mok she keppe ngaipu me kahta nga te ngoi she yong meng mayangki sheyangki, sheyange kahtoknyu mepu kahta ja tüo üyin yanne taiyangki shepu hüke shingne tamnang. Ünyo tüo kuhpalan-e hüke-e attack ne mengpu me, welükpu me, shi nyi ngohyangki sheyangki, hüme sheja Israel jing sipailan-e keppe toiyangki sheyangki, hüyangpoi shejapa mantek ok she ipu hüke shingne tamnang. Pen me nyi shepupa me, Israel lante America President Donald Trump-e tüo Lebanon she ipu nyoijing ja te hüke-e bomb hei ünu la yekeplak jingne she iwante, yelakpe Israel lan-e keppu jingne she, tüo Lebanon me ngohpu pangnyuha hüke-e yong meng mayangki sheyangki, hüyange jam ünyu yongnok yannokpu mengyangki sheyangki, hüme kahta li mahpupa report-a yenang. Hüme Iran lan-e, Iran lan-o Lebanon te takep she Israel te nyam shaoyang phei me, yelakpe Israel lan-e Lebanon lante hüke-e bomb keppu jingne she Iran lan-o Israel lante kepyangki sheyangki. Hüme jam no tüopu she mene jam no Israel lan-o hüke-e Iran lan jing minnganung te hüke-e, ünyu minnga angpu nyoijing te hüke-e keppe phüppe mengyangki sheyangki. Hüme jam ünyu Iran lan-e ipu-a USA jing aoshinne asset tüo iman hake yongpu, tepu jam mote kat shilak ngohnang. Tüo ülao country lan me iman jing sipai kem weyang weyang angyang ngohnang. Tüote lanshe paiye, lanshe tenne keplak ei she Israel lan-e nyamshao ipu hüke ngenang. Hüyangpoi Donald Trump ipu-a, chingmei wangmei jingne Israel hei Iran hüyange jam no America ngao-a, hüke-e, üching ching-a hokpu te iman tokphei te yeyepa kahtoknyu toloimei chingmei anglak jingne yelakpe ngaolang she ipu shingne tamnang. America President ipu-a, Iran lan-e aope-o atom bomb, nuclear bomb lingne yetamlak she iwante, Iran lan-e jan nyepu-a, nuclear bomb-a iman jingna Strait of Hormuz, tüo iman jing Iran lan jing kahtok yengjing yengna, tüopa ke kahtoknyu jing minnga ke kemnang, tüo jingne she, tüo üja she, Strait of Hormuz üja she, Iran lan-e ipu hüke shingne tamnang. Pen me ja shepupa me, Dominican she minpu country me, tüo hüke passenger yahyange kempu linpu, tüopu tai shipu te, mok she iman English ngao me technical failure shinang, hange engine ja pangpapu jingne she, hüke-e, nyi she, lei ye hatwante, tüo hatpu jam she hüke yong menge, hangai ja fail ne meng iu te, hangai ja yemeipe ütang ishupe hat iu te, pangpa a mam she ngaipu-a, tüome pilot hüyange pilot te jampu ne kempupa, co-pilot she English ngao me nang, moinyi kahtoknyupu üyin yan taiyangki, hüyangpoi tüopa passenger jing linpu me pangnyuha yeshotpe ngoh shinang, tüo jingne she imi sha liyangki shepu hüke shingne tamnang. Tiapu ngao halan.